Vesi imodzi imene olemekezeka mtsogoleri wakale wa dziko lino a Prof. Arthur Peter Mutharika amayikonda ndi vesi ija imapezeka pa Daniel 5 vesi 27 imene imanena kuti mwayezedwa ndipo mwapezeka olephera. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox pano takhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabweranso ndi a Blessings Chaima Rozario. Iwowa ndithu akulimbikira nkhani yawo yokunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chagula zipani za opposition. Iwo mukulankhula kwawo akunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chayezedwa ndipo utsogoleri wawo wapezeka olephera ndipo iwowa ayenera kuti achoke m'boma. Koma kuti zimenezi zichitike pakufunika kuti zipani zonse zotsutsa zibwere pamodzi ndikupanga mgwirizano. Koma chomvetsa chisoni nchakuti chipani cha Malawi Congress Party tu akuti chili kalikiliki kugawa ndalama ku zipani zotsutsa. Nde a Rozario lero akupempha zipani zotsutsa kuti iyayi asatengeke ndi ndalama za Malawi Congress Party koma iwowa angoima nji pa chilungamo kuti chipani cha Malawi Congress Party komanso Dr Lazarus McCarthy Chakwera amene utsogoleri wawo wayezedwa koma walephera achoke m'boma. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Rozario akuti bwanji pa nkhani imeneyi ya kugulidwa kwa zipani zina za opposition komanso ma prospects a mgwirizano wa opposition pamene tikupita ku zisankho za 2025 pano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji Amalawi konse kumene muli, ine ndi Blessings Chaima Rozario, Defenders Group for the Good Governance, kulankhula mdziko limene atsogoleri osusa boma a zipani zosusa apereka Amalawi mwachinsisi kuti Amalawi apitirebe kukhala pa ulamuliro wa ng'ona. Ndimafuna ndichenjeze, ndipitire ndi kuchenjeza zipani za opposition kunena kuti zimene mukupangazo Amalawi akuona. Amalawi pano chimene akufuna ndi kuchosa ulamuliro wa Malawi Congress Party pansi pa Lazarus McCarthy Chakwera chifukwa ndi ulamuliro wolephera, ulamuliro umene Amalawi tauyeza, tauyika pa mulingo, tapeza kuti waperewera ndipo sungapitirire kulamulira dziko lathu la Malawi. Ndiye inu atsogoleri mukufuna kunena kuti tipitirebe kukhala mu ulamuliro wa ng'ona chifukwa cha kachitidwe kanu ka zinthu kosasamala. Mwalandira ma 5 billion muzipani mwanumo, ena mwalandira ma 2 billion, ena mwalandira ma 3 billion muzipanimo kuti mugwiritse ntchito kupangira kampeni kuzungulira Malawi pena paliponse, kupangira kampeni kunena kuti inuyo muima panokha. Akuuzani ma strategy, mwagwirizana mfundo zimene mugwiritse ntchito kuti mukope a Malawi ndi mfundo zokupsa kuti a Malawi afike pokukhulupirani kunena kuti chiganizo chimene mwachipanga choima panokha ndi choonadi osati ndi cha fake. Mwakoza mfundo zimene muzizilankhula zimene Mmalawi wina aliyense sangakhale ndi kuthekera kolingalira kunena kuti inuyo zimene mukupangazo ndi msampha. Komatu ife takutulukirani, ndipo takudziwani, ndipo taziwisidwa kuchokera kumene inuyo mumakhala pasiko ndikumakamba zimenezo. Ndikuchenjezeni asogoleri a opposition muyaluka timankupasani ulemu. Mukamakambirana ndi anthu, anthu anu omwe mumakambirana nawo amazemba ndikumapereka ma information kwa anthu amene timalankhulira mdziko. Amakujambulani musakuziwa, amakupangani record, amakutapani zinthu zosiyanasiyana nkumamwaza kwa anthu amene amalankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana. Ndikuchenjezeni kunena kuti muyaluka nazo, mapeto ake mudzapezeka kunena kuti mwasala nokha, ma supporters anu onse akuyezekani. Choncho tisanayambe kuyalusanapo apa, ndimati ndikupempheni kunena kuti ndalama zimene akupasani a Kongeresi zimenezo idyani koma musapereke a Malawi. Gwirisani ntchito ndalama zimenezo polimbikisa zipani zonse za opposition kuti mubwere pamozi. Limbikisanani mubwere pamozi a Malawi tikuoneni nonse mukuyendera limodzi. Sitikufuna zipani za opposition kuziona zili zobalalika chifukwa choti zapasidwa ndalama kuti zibwere pamodzi. Ndalamazo idyani. Sakutengerani ku khoti monga ndinanena kale. Ku khoti kwazikanena kuti chani? Tinawapasa 3 billion, tinawapasa 5 billion kuti apange zakuti zakuti kuti ife tawagula ndiye atikanira. Nkhani imeneyo siyoyenda, singatheke ndipo akhoza kungoyaluka nawo. Choncho ine ndikusimikizirani kunena kuti sakutengerani ku khoti. Choncho tengeraponi mwayi pa ndalama zimenezozo kuti inuyo mukhale united. Mwina mmavutika munalibe ndalama, mwazipata ndalama, idyani, mgwirizano utheka mopanda mavuto chifukwa choti ndalamazo muli nazo kale, muzidya muzikhuta. Simukhalanso ndi njala kumaganizira kunena kuti kodi ndalama ndizipeza bwanji, mwazipeza kale. Choncho idyani ndalamazo koma musapereke Amalawi. Nonse amene mwakonzekera kupereka Amalawi zipani, tikukudziwani, tikukudziwani, ndipo tichita nanu ngati simuchita reverse ganizo lanu limenelolo. Zipani zimene zaoneka kunena kuti ndi zosusa boma, tikubwerezabwereza, ndipo mawu amene tikhala tikubwerezabwereza, ndi zipani ziwiri, ndi AFORD ndi DPP basi. Zipani zinazi ndi manjanjawidi amene atapa kale ndalama ku Congress, atapa ndalama ku Congress, ndipo tawaona, ndipo tadziwa, ndipo tili pano kuuza mtundu wa Malawi kuti zipani zonse za opposition kupatula DPP, kupatula AFORD, zatapa ndalama ku Malawi Congress Party. Muzinaona kuti zipanizo zikane kupanga mgwirizano, ndipo apasidwa condition kunena kuti iwo akapanga mgwirizano, ngati sapanga mgwirizano ndi zipani zina, zosatira zake zithandizira kunena kuti Malawi Congress Party ipitirire. Ndipo iwo alonjezedwa maudindo akuluakulu, alonjezedwa ma unduna osiyanasiyana kuti iwo adzakhala pasi pa ulamuliro umenewu mu 2025. Komatu mukusewera ndi ng'ona. Ng'ona simukuiziwa amene imapangira ng'ona. Ng'ona ndiyopsa, ng'ona ilibe mapangano, imakumedza ini mano okuthwa kwambiri. Musamale kwambiri no opposition. Sitikufuna mupereke Amalawi, ayi. Sitikufuna kunena kuti Amalawi akhale pamoto walawilawi chifukwa cha mapulani anu ofoira. Ife tikufuna nkhondo timenye kamodzi, timuchose Lazarus McCarthy Chakwera. Choncho zipani zonse za opposition kupatula DPP ndi AFORD zalandira ndalama. Ndimafuna ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti MCP inayesera kufikira AFORD, koma Chihana walephereka. Choncho chifukwa choti Chihana walephereka, iwowa alibe nazo ntchito kuti mwina zipani ziwiri, khandi DPP ndi AFORD, zilowe mu mgwirizano. Koma iwo akuganiza kunena kuti mgwirizano wa zipani ziwiri sukhala wamphamvu kulekana ndi kuti zipani zonse zinakhala kuti zili pamodzi. Still more akuona kunena kuti strategy yawo itha kukhalabe yothekera kuti atha kubera, kapena ngati sabera ithera draw game. Ikathera draw game kwinaku, ndiye pano amene adzakhale kunena kuti wasogolako pang'ono, koma mavoti amene sanafikire pomuwinisa, ngati mene zinachitika ku South Africa, ndiye kuti ameneyoyo adzakhala kunena kuti adzabweretsa mfundo yoona kuti tichite form government of national unity. Ndiye Achakwera ndi boma lawo akufunisisa kunena kuti azayesese kubera, koma mukubera kwawoko ngati sikuzakwanisa kuwina masankho, azayesesebe kuti azakhale pa top, azapeze ma percentage osogola, ngakhale kuti ma percentage sazakwanisa kuwatengera ku masankho, koma azaonese kuti DPP ili mbuyo, cholinga iwo azasogolere government of national unity. Ndiyenso pano zipani zizakhale ndi chisankho kuti ife tigwira ntchito ndi awa, ife tigwira ntchito ndi awa. Onse amene awapasa ndalamawa adzanena kunena kuti ifeyo we are side ndi Chakwera, tikugwira nawo ntchito limodzi ndi MCP, kuwapereka Malawi. Mgwirizano umene ukangoyambika ndikuyamba kuyendesa ziko, nonse muzadomoledwa, aliyense adzangogwa phu, ifa ndi omweyo. Adzakunokolani pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono, kunokolani, kukunokolani, adzakumalizani. Idzasala Congress yokha amene idzapitirizanso yokha amene basi, game over. Ndi kuzakhala nyekwe, kuzakhala nyekwerization koopsa. Congress idzapanga zinthu, idzapanga zinthu koopsa. Anake ikununkhira ngati no opposition simusamala. Zikomo.